Yeej tsis kawg thiaj li rov qab los vim yog nco koj xwb. Nyob zoo rau tsoom kwv tsoom tij phooj ywg saib sawv daws txhua txhua leej txhua txhua tus. Zoo siab uas kuv tseem npaj tau ib zaj coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Zaj no kuj yog tuaj ntawm ib tug phooj ywg tuaj, cia kuv muab tham raws li nram qab no es peb ho mloog seb kuv ho tham tau mus zoo li cas. Kuv lub npe hu ua Paj Huab, ho kuv tus hluas nraug hu ua Tub Lis. Thaum lub xyoo 2017 18 ntawd, nyob rau hnub vas xuv, Paj Huab thiab Paj Huab tus niam hluas nkawd kuj tau tawm mus tab laj mus yuav zaub noj nyob rau hmo ntawd. Thaum Paj Huab thiab Paj Huab tus niam hluas nkawd mus txog rau nram tab laj, ua cas pom Tub Lis ntsia ntsia tuaj rau Paj Huab nkawd. Ces Paj Huab txawm xav hais tias, ua cas tus Hmoob no yog leej twg ho ntsia wb heev ua luaj ne? Ces Paj Huab thiab Paj Huab tus niam hluas nkawd cia li nkag mus rau hauv tab laj mus yuav zaub noj lawm. Cas thaum nkawd tawm los txog rau nraum no, ua cas Tub Lis ho tseem sawv rau ntawm lub tsheb cav nyob tos nkawd. Tub Lis thiaj li los hais rau Paj Huab hais tias, nyob zoo os, thov txim, koj lub npe hu li cas ne? Thiab koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Paj Huab thiaj li tau teb Tub Lis hais tias, nyob zoo mas, kuv lub npe hu ua Paj Huab os, nkauj Hmoob xeem Vaj, koj ne, npe hu li cas os? Ces Tub Lis kuj tau qhia Tub Lis tus kheej me ntsis rau Paj Huab, thiab Tub Lis kuj tau hais rau Paj Huab hais tias, yog koj tsis xav li cas no puas kam qhia koj tus lej xov tooj rau kuv os? Ces Paj Huab kuj tau qhia Paj Huab tus lej xov tooj rau Tub Lis. Tag ntawd los Paj Huab thiab Paj Huab tus niam hluas nkawd kuj tau nce tsheb los rau tim tsev no lawm. Nyob rau hmo ntawd Tub Lis kuj tau hu xov tooj tuaj mus nrog Paj Huab tham ib me pliag ntev loo, los mas li ntawm 20 nas this. Thaum kawg Tub Lis kuj tau nug Paj Huab hais tias, Paj Huab, koj tus Facebook yog hu li cas? Qhia kuv es kuv thiaj li tau tuaj add koj thaum koj ua phooj ywg os. Es tej thaum nkees nkees nyob lawv thiaj li tau sau ntawv thiab hu rau koj, thiab thiaj li tham tau pom ntsej pom muag. Ces txij ntawd los Paj Huab thiab Tub Lis nkawd kuj sib tham zoo ua ntu zus los. Ces los txog rau thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 ntawd, uas yog nplog lub xyoo tshiab npus ntov dej, ces Paj Huab tus qub hluas nraug uas tsis yog Tub Lis kuj tau tuaj yaum Paj Huab mus ua si nyob rau hnub ntawd lawm. Ces Tub Lis nrhiav nrhiav Paj Huab nyob rau ib hnub thiab hu hu Paj Huab rau hnub ntawd los hu tsis tau Paj Huab li, hu hu ib chim ces tiv toj tsis tau, hu hu ib chim ces pim khwj lawm xwb. Nyob rau hnub ntawd Tub Lis chim chim siab tas zog, tsis xav mus ua si, tsis xav nrog tej phooj tej ywg pais ua si rau lub npus ntov dej no li. Ces twb yog yav 6 moos tsaus ntuj Tub Lis mam li hu tau Paj Huab, Paj Huab mam li teb Tub Lis. Tub Lis thiaj li tau nug Paj Huab hais tias, Paj Huab, ib hnub no koj mus dab tsi lawm cas kuv hu koj es koj tsis teb li? Koj mus ua si qhov twg, koj nrog leej twg pais ua si? Puas yog koj nrog hluas nraug mus es koj thiaj li tsis teb kuv li? Paj Huab kuj tau hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, koj txhob xav li koj, hnub no kuv thiab kuv cov viv ncaus peb mus ua si es xov tooj ntub dej thiab xov tooj fais tag lawm es kuv thiaj li tsis tau teb koj xwb. Es koj txhob xav li cas, kuv thov txim ntau ntau Tub Lis. Txawm Paj Huab yuav hais li cas los Tub Lis yeej tsis zoo siab, Tub Lis chim chim siab kawg nkaus li. Paj Huab thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, Koj txhob chim chim, kav tsij npaj, tag kis tuaj tos kuv wb mus ua si os. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces Tub Lis thiaj li tau mus tos Paj Huab raws li uas cov lus nkawd tham tseg. Nyob rau hnub no Paj Huab thiab Tub Lis nkawd mus ua si ib hnub tsaus ntuj ntais mam li los txog tsev, thiaj li ua rau Tub Lis zoo siab thiab tsis nco qab chim rau Paj Huab lawm. Thaum Tub Lis rov qab los txog rau tim tsev no los noj hmo tag, Tub Lis twb mus pw, muab lub xov tooj los saib thiaj li nkag mus rau hauv Facebook. Ua cas pom Paj Huab tus phooj ywg muab Paj Huab tus hluas nraug thiab Paj Huab cov phooj ywg ntawd post tso rau saum Facebook. Ces npaj no lauj, Tub Lis mob siab dhau lawm, Tub Lis thiaj li hu xov tooj mus nrog Paj Huab tham. Tub Lis thiaj li nug Paj Huab hais tias, Paj Huab, hnub ib koj mus ua si, es nej mus ua si qhov twg thiab nej tsawg leej pais os? Paj Huab thiaj li teb Tub Lis hais tias, Kuv thiab kuv cov phooj ywg thiab kuv ob tug viv ncaus peb mus ua ke xwb os Tub Lis. Tub Lis thiaj li tau hais rau Paj Huab tias, Txhob dag dag, kuv twb paub lawm. Paj Huab thiaj li teb Tub Lis tias, Ob, yog Tub Lis, yog koj tsis ntseeg kuv thiab ces kuv xav tias wb txhob sib tham zoo dua, vim rau qhov tias qhov no koj twb nug kuv ntau ntau thiab lawm na. Qhov no kuv twb qhia koj ntau thiab lawm hais tias kuv nrog kuv cov phooj ywg mus xwb, tsis yog nrog leej twg mus. Yog thaum koj twb tsis ntseeg kuv lawm es wb sib tham mus yuav zoo dab tsi ne Tub Lis? Ces Tub Lis thiaj li xa kiag daim duab mus rau Paj Huab saib. Tub Lis thiaj li nug tias, Es yog li tus txiv neej uas nyob ntawm koj ib sab es khawm koj no yog leej twg? Paj Huab muab saib saib ces Paj Huab thiaj li teb Tub Lis tias, Tub Lis, tus no tsuas yog kuv ib tug phooj ywg uas yav tag los wb sib paub xwb, koj txhob xav li cas. Tus no wb tsis muaj dab tsi os Tub Lis, tsuas yog yav tag los wb ua phooj ywg ua ke xwb. Tub Lis thiaj li tau hais rau Paj Huab tias, Phooj ywg li cas na? Twb khawm rawv koj no xwb tseem yog phooj ywg li cas nawb? Paj Huab thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, thov koj nkag siab kuv thiab os, nov tsuas yog yav tag los xwb, koj txhob muab los hais lawm thiaj li tsis ua rau wb sib chim sib npau taws os Tub Lis. Tub Lis thiaj li tau hais rau Paj Huab tias, Ua li os, cia kuv nyoog koj, kuv los tom qab ces nej yog phooj ywg yav tag los xwb ces kuv tsis muaj xiv yuav hais koj lawm. Es wb tham li no xwb no ces Tub Lis thiaj li muab xov tooj khwb lawm. Ces Tub Lis thiaj li tau sau ntawv mus noog Paj Huab tus phooj ywg hais tias tus ntawd puas yog Paj Huab tus hluas nraug tiag. Ces Paj Huab tus phooj ywg thiaj li tau qhia Tub Lis hais tias, Tub Lis, kuv tsis qhia koj los tsam ib hnub tom ntej koj paub qhov tseeb ces koj yuav chim rau kuv thiab, ces cia kuv qhia koj zoo dua. Tab sis koj txhob qhia rau Paj Huab hais tias yog kuv qhia koj na. Tub Lis, nov yog Paj Huab ib tug hluas nraug kawg, tab sis nws tsuas yog yav tag los lawm xwb. Thaum ub nkawd sib tham, tab sis niaj hnub nim no nkawd sib sib ceg, nkawd tsis sib haum lawm es nkawd twb tsis sib tham lawm os. Tsuas yog hnub ib peb mus ua si es nkawd thaij duab ua ke xwb, raws li qhov koj pom no xwb os. Ces Tub Lis nkawd tseem tham tso cia li ntawd lawm xwb. Ces los rau tom qab no thaum lub 5 hlis ntuj Paj Huab ib tug phooj ywg nws kuj tau mus yuav txiv lawm. Paj Huab thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, tej zaum kuv yuav pais noj tshoob, kuv yuav pais koom kuv tus phooj ywg rooj tshoob, es koj puas khoom? Yog tias koj khoom no ces tuaj wb pais. Tub Lis thiaj li tau hais rau Paj Huab hais tias, Paj Huab, tej zaum ntshe kuv tsis khoom, koj mus xwb es txhob tham hluas nraug, ua siab ncaj ua siab zoo rau kuv thiab wb thiaj li tsis sib ceg os. Ces nyob rau hnub ntawd Paj Huab thiaj li mus noj tshoob lawm. Thaum Paj Huab mus noj tshoob lawm, Paj Huab cov phooj ywg uas nrog Paj Huab mus ntawd, ces lawv ho laib xub thaum lub sij hawm uas lawv mus ua las voos ntawd, pho dis Paj Huab tus phooj ywg ho tig koob mus ncaj Paj Huab thiab Paj Huab tus qub phooj ywg ntawd. Ces npaj no los thaum Tub Lis saib pom hais tias Paj Huab tab tom nrog Paj Huab tus qub hluas nraug, ces Tub Lis chim siab ceev dhau lawm, Tub Lis thiaj hu kiag xov tooj mus rau Paj Huab, kom Paj Huab cia li rov qab los tim tsev sai sai no, yog tias tsis los ces Tub Lis yuav tuaj tim tsev tshoob tuaj a la vaj ntag. Paj Huab thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Cas koj yuav mus khoo kuv heev luaj li? Koj yuav tsis pub kuv ua si nrog kuv cov phooj ywg ib me pliag li yuav ua li cas? Tub Lis thiaj li hais rau Paj Huab hais tias, Kuv tsuas muaj ob txoj kev rau koj xaiv xwb. Ib ces koj xaiv kuv, ob ces koj xaiv koj cov phooj ywg thiab koj tus qub hluas nraug ntawm koj xwb. Ces Paj Huab ua tsis tau tes li cas, ces Paj Huab thiaj li rov qab tau los rau tim tsev no lawm. Ces los rau tom qab no Paj Huab thiab Tub Lis nkawd yeej muaj kev sib cav sib ceg, tab sis mas ib leeg kuj txawj yoog ib leeg thiab. Ces nkawd txoj kev hlub kuj mus tau li lub siab xav thiab no mas. Nyob nyob muaj ib hnub Paj Huab thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Eb Tub Lis, niaj hnub nyob li no xwb ntshe kuv mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau tim lub lab noj mov tid, es koj ho xav li cas xwb? Tub Lis thiaj li hais rau Paj Huab hais tias, Ua li mas, kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua thiaj li tau kis puas nyiaj siv thiab. Es cia kuv kawm ntawv kom tag tso, yuav khwv dab tsi los thaum wb los nyob ua ke lawm ces wb mam li khwv. Ces Paj Huab thiaj li mus ua hauj lwm nyob rau tim lub lab noj mov tid. Paj Huab kuj mus ua tau li ib lub hlis ntau thiab. Ces muaj ib hnub thaum Paj Huab lawj hauj lwm, Paj Huab tawm los txog rau nraum zoov no, Paj Huab tus qub hluas nraug kuj tau tuaj nyob nraum no tos Paj Huab. Ces Paj Huab tus qub hluas nraug ntawd lawv kuj tuaj ob peb leeg thiab. Lawv thiaj li tau muab Paj Huab txhom thiab zij muab Paj Huab coj mus ntsaws rau hauv taub hau tsheb kiag. Ces lawv kaw qhov rooj tsheb rau, lawv thiaj li muab Paj Huab thauj los rau tom vaj tom tsev no. Ces thaum lawv muab Paj Huab thauj los txog tom tsev no, lawv muab Paj Huab lwm qaib, ces Paj Huab quaj quaj tas zog. Ces lawv cia li muab Paj Huab yuam lwm qaib lawm xwb. Ces thaum no Tub Lis kuj hu xov tooj rau Paj Huab, ua cas hu tsis tau Paj Huab li. Hu npaum cas los tiv toj tsis tau, Paj Huab kaw xov tooj lawm xwb. Ces Tub Lis thiaj li hu xov tooj mus rau Paj Huab tus niam hluas, thiaj nug hais tias Paj Huab puas tau los tsev, ua cas ho hu tsis tau Paj Huab li. Tsis pom Paj Huab los li as, peb los twb hu tsis laib Paj Huab li thiab es xyov yog ua cas lawm. Ces dhau ntawd los twb yog thaum 9 moos yav tsaus ntuj lawm. Lawv mam li tuaj fi xov hais tias kom txhob nrhiav Paj Huab es lawv twb coj Paj Huab mus yuav lawm. Ces nyob rau hmo no Tub Lis kuj hu hu Paj Huab tas zog los hu tsis tau li. Tub Lis rov qab hu rau Paj Huab tus niam hluas los Paj Huab tus niam hluas kuj tsis qhia hais tias Paj Huab mus yuav txiv lawm thiab. Ces twb tawm tag kis ntawd sawv ntxov ces Tub Lis rov qab hu tuaj, ces Paj Huab tus niam hluas mam li qhia rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, nag hmo koj hu Paj Huab hu tsis laib Paj Huab es Paj Huab twb mus yuav txiv lawm, Hmoob twb zij Paj Huab lawm. Tub Lis thiaj hais tias, Dag los tiag na, es Paj Huab yuav leej twg os, cas kuv tsis paub li. Yog koj lam dag kuv xwb los yog koj hais tiag tiag na? Paj Huab tus niam hluas thiaj hais tias, Tiag tiag hos Tub Lis, kuv tsis dag koj li os. Nag hmo Hmoob twb tuaj fiv xov thaum 9 moos lawm. Ces Tub Lis muab xov tooj ua ntiag cia, Tub Lis thiaj li mus caij tsheb tuaj txog kiag rau ntawm Paj Huab lawv tsev. Tuaj txog ua cas tsis pom Paj Huab li, pom Paj Huab niam quaj quaj xwb. Tub Lis thiaj li nug hais tias, Phauj, puas yog Paj Huab yuav txiv lawm os? Paj Huab niam thiaj li hais tias, Me tub, ua cas neb twb sib tham zoo cas neb ho tsis sib yuav, es koj ho tseem cia Paj Huab mus yuav Paj Huab niag qub Hmoob no thiab? Paj Huab niag qub Hmoob no niag siab kub kub thiab, thaum Paj Huab nkawd ua nkauj ua nraug los twb muab Paj Huab ntaus ntaus, es kuv twb tsis pom zoo Paj Huab tham. Es cas Paj Huab tsis txim txiaj, Paj Huab tseem mus yuav tus Hmoob no lawm thiab, lwm hnub Paj Huab lub neej yuav zoo li cas? Ua rau Tub Lis tsis paub yuav ua zaj twg li, tsis paub yuav hais lo twg thiaj li zoo siab. Tub Lis cia li quaj quaj nyob hauv nyem xwb. Paj Huab niam thiaj li tau hais rau Tub Lis hais tias, Me tub, txhob quaj quaj. Txawm hais tias Paj Huab yuav mus yuav txiv lawm los tuaj saib peb thiab os. Thiab kuv twb tshuav peb tug ntxhais thiab, kav tsij tuaj tham, yog nej me tub me nyuam ho sib nyiam raug los ho sib sau ua lub neej los peb cov laus yeej pom zoo kawg mas me tub. Ces Tub Lis thiaj li rov qab los rau tim tsev no lawm. Ces tau ib thiv tom qab no xwb, Paj Huab kuj tau hu xov tooj rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, koj puas nco kuv? Ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Koj puas paub, kuv nim nco wb tej kev uas wb tau taug, kuv nim nco txhua txhua lo lus uas wb tau hais wb tau sib tham. Ntuj teb tag hmo, koj puag kuv cia rau koj xub ntiag, es wb nim tham wb txoj kev npau suav, tham txog lub neej pem suab hais tias lub neej wb yuav pib mus zoo li cas. Cas ib ntsais muag xwb kuv txawm sim mus ceg luag nyab lawm. Tub Lis, koj puas xav li cas? Yog hais tias muaj ib hnub kuv rov qab los, koj puas hlub kuv lawm? Tub Lis thiaj li tau hais rau Paj Huab hais tias, Paj Huab, koj twb mus yuav txiv lawm ces kav tsij rau rau siab khwv koj lub neej kom muaj nyiaj muaj txiaj muaj noj muaj haus xwb os, es txhob tham txog txoj kev koj yuav rov qab los lawm. Qhov hlub ces kuv yeej tseem hlub koj, yeej tseem nco koj kawg os Paj Huab. Ces Paj Huab thiab Tub Lis nkawd txawm sib tham los li no xwb. Twb tau ib hlis tom qab no, Paj Huab rov qab hu xov tooj tuaj nrog Tub Lis tham dua. Paj Huab thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, li cas los ntshe tej zaum kuv yuav rov qab los, vim rau qhov hais tias lawv tsis nyiam kuv li thiab kuv tus txiv lawv cem cem ntaus ntaus kuv tas zog li. Yog tias muaj ib hnub kuv rov qab los es koj ho puas hlub kuv lawm? Tub Lis thiaj li tau hais tias, Lam hais lo lus tso tseg, yog tias muaj hnub koj ho rov qab los los kuv yeej tseem hlub koj, yeej tseem nyob tos koj. Paj Huab, koj puas paub kuv nco koj tshaj. Txij hnub koj mus yuav txiv lawm ces kuv yeej tsis tham ib tug hluas nkauj, vim rau qhov hais tias tsis muaj tus yuav los hloov tau koj qhov chaw li os Paj Huab. Ces txij ntawd los rau tom qab no Paj Huab thiaj li ua ib siab muab Paj Huab tus txiv ntawd nrauj lawm, Paj Huab thiaj li rov qab los nrog Paj Huab niam thiab txiv nyob. Ces Paj Huab thiab Tub Lis nkawd rov qab tau sib tham, nkawd rov qab sib tham zoo npaum qub. Ces los txog rau thaum lub paj tsiab peb caug xyoo 2018 ntawd, Paj Huab thiab Tub Lis nkawd kuj tau mus ua si noj tsiab peb caug yam ua lom zem xauv npo. Tub Lis thiab Paj Huab nkawd kuj tau sib tham hais tias nkawd yuav los sib yuav nyob rau lub xyoo no. Ces thaum muab lub paj tsiab peb caug noj tag nrho los rau lub ib hlis ob hlis ntuj ntawd, vim yog txoj kev sib hlob ces Paj Huab kuj tham tau ib tug hluas nraug dua thiab. Ces nyob rau lub xuaj no ua rau Paj Huab thiab Tub Lis nkawd rov qab hais lus tsis sib haum li lawm, tsis sib nkag siab li. Tub Lis mus saib Paj Huab los Paj Huab kuj tsis nrog Tub Lis tham zoo li yav tag los lawm thiab. Tub Lis txav ze Paj Huab los Paj Huab txav deb zuj zus. Tub Lis ntsia Paj Huab zoo li Paj Huab coj txawv txawv tas zog li lawm, zoo li Paj Huab ntshai ntshai tsam muaj tib neeg pom hais tias Paj Huab nrog Tub Lis nyob. Tub Lis yaum Paj Huab mus ua si qhov twg los Paj Huab hais tias Paj Huab tsis khoom, cia lwm hnub tso, khoom mam li pais no xwb. Ces ua thiab ua tom qab no ua rau Tub Lis tu siab ntau zaus rau Paj Huab lawm. Ces Tub Lis thiaj li ua ib siab mus tham hluas nkauj tshiab. Ces nkawd txoj kev hlub cia li tsuag zuj zus, txoj kev nkauj kev nraug ces nrug deb zuj zus lawm xwb. Ho Paj Huab tus hluas nraug nyob rau sab tod uas Paj Huab tham tshiab ntawd los nkawd cia li tsis sib tham li lawm thiab. Los rau ib ntus tom qab no Paj Huab kuj rov qab tham tau ib tug hluas nraug lawm thiab. Ces Paj Huab thiab tus hluas nraug no nkawd sib tham los tau ob peb lub hlis xwb ces nkawd kuj sib sau ua lub neej lawm. Es niaj hnub nim no Paj Huab mus ua lub neej lawm los Paj Huab yeej tseem nco ntsoov txog Tub Lis, Tseem nco txog Tub Lis txoj kev zoo, Tub Lis lub siab zoo lub siab ntev. Es Tub Lis, kuv Paj Huab, kuv thov txim ntau ntau uas kuv ua tej yam siab rau koj, ua rau koj mob siab, ua rau koj chim siab. Es Tub Lis, kuv yuav nco ntsoov koj txoj kev hlub mus kom tag tiam no. Kuv yuav khaws koj rau hauv kuv lub nruab siab. Txawm hais tias hnub no koj twb mus ua ib lub neej rau yav tom ntej lawm los qhia rau koj paub hais tias kuv yeej tseem nco koj. Kuv tsis paub hais tias koj puas nco tus neeg zoo li kuv lawm, tab sis nyob li ntawm kuv, koj txoj kev zoo yeej tsis muaj hnub ploj mus li os. Es nyob zoo rau koj, nyob li ntawm kuv, koj txoj kev zoo yeej tsis muaj hnub ploj mus li. Es ntawm no kuv yog Paj Huab tsuas thov kom koj noj qab nyob zoo, ua lub neej sib sib hlub xwb mog Tub Lis. Yog li ib tsoom mloog sawv daws, zaj no ces kuv tsuas muab los tham tso tseg li no xwb. Es thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim. Ua tsaug.